Azul, akka tettwalim télécabine yettawin di la station Medduḥa alamma d sbiṭar n Balwa, i tettwalim akka ar d asawen-inna. Tebda txeddem, win yebɣan ad yeddu deg-s, bien sûr. D acu kan, llan imekwan ɛlay aṭas, akka am dakini dɣa, win yesɛan le vertige ad ikukru. Voilà, donc c'est fonctionnel, ifuk usenfar akini, tura c'est l'exploitation. D acu kan, deg unebdu-yakini, sneqsen leqdic gar la gare n Buhinun alamma d Medduḥa. Donc les deux premières stations, ḥaca tagi ileḥḥun i ṣṣbeḥ alamma d tameddit. Donc voilà, ɛla kulli ḥal d asigi ttsigin diɣenni pour éviter les chaleurs akini, le matériel, les câbles, voilà. Ar dihin yettbin-d sbiṭar n Balwa, akka tettwalim. Tanemmirt-nwen, ar tufat. Dakini d Rǧawna. Tanemmirt.